Kāti, hei whakapuaki mai i ōna whakaaro ki ngā take tōrangapū o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Te Ururoa Flavell, māngai o te Rōpū Tōrangapū Māori mō Te Waiariki. Tēnā koe Te Ururoa. Tēnā koe Shane. Tuatahi, kei te whai wāhi koutou mō te kaupapa kari kohuke nei a te kāwanatanga. E, kāore anō rātou kia tino kōrero ki a mātou mō tērā take. Ki taku mōhio kei mua tonu i te, te, te aroaro o te, o te kāwanatanga o Nāhinara. Kei te mōhio tonu mātou i hui wētahi o ngā, ngā kāhui ā-rangatira nei, ā-iwi nei ki te Pirimia inapō, ka tatari ake ki te rongo i ngā kōrero ka puta i tērā hui inapō nei. Kia huri pea tāu ināianei ki Taipa, kei te tautoko koe, koutou rā o te Pāti Māori i ā rātou mahi? Ā, kei te rongo ake i te tika mō tā rātou noho whenua, ā, he take e ai ki tā, tā, ā, tētahi o wā koutou mātanga, ā, mō tēnei take, he take i kōkirihia ki mua i te ara o te Taraipiunara o Waitangi, ko tā te Taraipiunara, ā, nō Ngāti Kahu te whenua, e ai ki ngā kōrero i murua te whenua ki taku mōhio, otirā ki a mātou me whakahoki te whenua ki a rātou mena kua ea te wāhi ki te, ā, me kī ki te Karauna, ki te Kaunihera i tēnei wā. Engari, he tika tāhau, ā, he tika anō hoki tō rongo, ā, engari i raro i te ture o tēnei wā kāore e taea te whakahoki aua whenua ki a Ngāti Kahu. Kei hea te tika o tērā? Ehara, kei te tika tāu. Konei te tikanga o taku pire i kōkirihia e au ki mua i te roro o te Whare Pāremata, ā, i te tau kua hipa ake nei. Arā, mō te whenua kua raupatuhia, Ā, ka mutu, kua ea te wāhi ki tēnā, ki tēnā, ki te kaunihera i tēnei wā tonu nei, me me whakahoki te whenua ki, ki ngā iwi nō rātou tērā whenua. Ā, mā mātou anō rā tēnei take kōkiri ki mua i te ara o te Pirimia, he, he take nui tēnei, ā, e hiahia nō te iwi rā, ā, ki, kia kitea mai ai tētahi painga mō te pā, mō te Pākehā me te ao Māori, ā, me pērā rawa ka tika. Me waiho pea tēnā take ki konā mō tēnei wā. Kei te pēhea te haere o ā koutou kōrero me te kāwanatanga mō te arotakenga o te tāhuhu ture o te motu? Āe pai. Ko tā, ko te Tākuta Pita Sharples te mea kōkiri nei tēnei take, ā, ka mahi tahi ia me te Minita, ā, Minita Power, ā, kia whai wāhi, me kī, ko te taha ki te, me kī, ki te, ki te Nāhinara, ki te taha ki a mātou o te ao Māori, ā, ki a tātou o te ao Māori, ā, ka mutu, e, Kei te kōrerohia tonutia ngā te hōhonutanga o ngā take, engari ko te tūmanako ia, āko ake nei ka puta tētahi atu me, me tētahi kōrero whānui tonu mō tēnei take. E mea ana koe, āko ake nei, āhea rawa? E, ka rau te tino mōhio, he, kei te wānangahia, kei te tautohetohengia, kei te whiriwhiringia wētahi o ngā take i waenganui i tēnei rōpū, kei mua te aroro o te, o te Komiti Whāiti o te Kāwanatanga i tēnei wā, nō reira, taihoa ake nei e kore taea e au te, te whāki atu āhea rā. Mō te wā poto nei te pire waipiro hou e tautoko ana koutou? Kei te tautoko ake te tino pūtake o tēnei o ngā pire, ā, kei te, kei te kī kē mātou, ā, me whakawhānui tonu te titiro, ā, ki ngā take e pā ana ki tēnei mea, ā, kia kaua e herea ki ngā mea pakupaku nei, ā, nō reira, he wā tōna pea ka, ā, ka titiro anō rā ki te whānuitanga o tēnei, o tēnei take. Pai te kōrero ki a koe, kua mutu rā ngā pātai. Tēnā rawa atu koe. Kia ora Shane.